Hey, mek wi go play some bat and ball game now. Yuh must mad bout play cricket. Yo, yo, what wrong wid yuh? Round yah so wid dat, my youth. What happen to yuh bout play cricket? Yuh nuh mek nobody hear yuh a talk dat. Yuh know yuh nuh have no sense. But what do dis man yah, man? Lef from round yah wid di batty ball game, bredda. Mi nuh want nobody see mi wid yuh. Yuh hear mi tell yuh dat? Get yuh waan get man inna serious problem round yah wid yuh likkle fuckery talk. Wid what, idiot? Mek wi play soccer. But listen to mi nuh, man, lef from round yah wid di suck suck argument, man. Yo, yuh head wi get lick off round yah. Lick off by who? By who? Listen to mi nuh. Mi a man. Yuh understand? Man. Yeah, boy. Yuh understand? Yuh need fi go look some female, my youth. What wrong wid yuh, man? Yuh really nuh have no sense, boy. Yuh look like something get inna yuh head box, my youth. Relax yuhself. A who yuh a talk to? Yuh need fi come offa di road quick today, yah. Yuh hear mi tell yuh? 'Cause something wrong wid yuh today. Come offa what road? No, sir. What road, boy, yuh idiot? Listen to mi nuh, man. Yuh a mek mi feel uncomfortable, mi bredda. Mi haffi go drop yuh company. Mi cyaan hang out wid man like yuh. Uncomfortable, mi bumbo. When dem gyal see mi, how yuh think dem gonna look pon mi? Like seh man a freaky freak. Yuh must check seh man a freaky buster round yah. Yuh crazy or what, man? Listen to mi nuh, man. Yuh must nyam parrot mek yuh can chat so much. Dem suck suck ting deh weh yuh a deal wid, and batty ball game, lef from round yah wid dat, a dat mi a try mek yuh know. Yuh hear mi tell yuh?